Malava Kuka General Siemens logo bono logo ne patapiro Demi Mashabare Raku Dengazama Swing Pataman General Siemens logo ne patapiro and Matira Shira Fipe Loma a twitch of machine there and do a fipe bono. I do it to a sapi which you know may supplement. The logo bona logo ma control na patada pine pame and the operation load dari display load the pele now background lighting pame being to ma power supply pame and to in and power supply no have you bona pame now expression module bono general the let's don't need a high iron only tape be the don't genesi that expression module tell yare now programming module so that was general cap or no we got here now programming about the keyboard PC naturally keyboard value don't yare now we lost in a function on the lady plus the of the lady certificate I never the video don't charge time and not digital analog in about the flash the input the output the tally to power no Roger general that's way gate control the car look up on a look on it and gate control the car look on it smart charger this out here you hallelujah the logo lo hali the long don't like the thing to a smart charger boy and now we are railway system yet hand land chain and that is really general the logo PSU don't yare now air system air constantly central the change show like that no and the bottom of any near the near any super potential below that don't yare. No, that yaro to know a general people about the Canada don't yard near the MI shibari. To not don't yard the MI she. Arojaro the logo maswing, General, Oli system and Mune Lame, and 1224 Damamotia Sangavo. Nearly so below AC net, TC net lam. General, have yet to be a 24 bone, 2 so below Tila, and I'm you, Namu Lame, a DVC who general Chichime. Oh, General, Dimasway, General, PSC in the Lobono, the AC net, TC net, Namu Bono, and you must wait, General Dinia, certain your Kwajachi Ladushi. And a hardware, L plus ne M ne A plus ne M ne shime Narkua, the machilame L1 N and that's usually that's why and DC tie that's why AC tie no that DC ne AC of your DC AC the logo massing. Now what display so that display pare ha to pure one display pare ha 8 embo 4 output so bilame tamoy without display so display ma pawe ne la ha shi le 8 embo 4 output so bi adu be shi le not ka expansion module bona expansion module de ma lo tu tamat de expansion ni bono and general analog expansion ni shi me digital relay shi me be a communication module relation so to a mahi bono daku lo ataneko longen ma tonga me hane tongte me hane ro ko yi che ya bono na logo ne patare structure bono aso jeno da taku jin ni pong li ne pya pe me hobi jeno lo khudi PSC ma so yin SCP TCP pe ha phi jeno lo da o tam o boli level ma tu da be shi de general Tamachaka to Babe, Arajaro Niama, Jime, that's way
ဒီနေရာလေးမှာ L နဲ့ M နဲ့24 volt DC ထည့်မယ်နောက်ပြီးရင်ဒီမှာဆိုရင် I1 2 3 4 8ဆိုတော့ input က8ခုရှိတယ်နော် I1 2 3 4 8က input 8ခုရှိမယ်ဒီမှာဆိုရင် Q1 Q2 Q3 Q4 ဆိုပြီးတော့ output က4ခုရှိမယ်1နဲ့2နဲ့ကnormally open လေးပေါ့နော်ဖြစ်မယ်အဲ့ဒါပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကprogramming နဲ့ပတ်သက်တဲ့cast တွေထိုးလို့ရတယ်အဲ့ဒါပြီးရင်ဒီမှာ never ပေါ့ပါမယ်အဲ့ဒါပြီးရင်ဒီမှာ keypad ပါမယ်ပြီးရင်ဒီမှာ LCD screen ပါမယ်နော် lens detect ဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီမှာ mid link နေလိမ့်မယ် DC 12 volt 24 volt input နော် AC/DC ဒီမှာ115 volt 240 volt input အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဒါလေ့လာကြည့်လို့ရပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က12 volt DC နဲ့ပါရှင်းလာ24 volt DC ပါရှင်းနဲ့လာတာရှိတယ်230 voltဆိုတော့ AC ပါရှင်းနဲ့လာတာရှိမယ်အောက်ပေါ်မှာ relay type နဲ့ရှိတယ်without R ဆို relay မပါဘူးဆို solid state နဲ့ output ထွက်တဲ့ဟာလည်းရှိတယ်နော်ကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ version တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဟောပါနော်မတူတာလေးအချို့ဟာလေးတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်သူက timer တွေဆို weekly timer တွေရှိပဲတချို့ version တွေမှာဆိုရင်without display ဆိုပြီးတော့ display ရှိမှမှန်ပြင်လေးဒီမှန်ပြင်လေးမှာပါတာရှိမယ်DM ဆိုတာ digital module AM ဆိုတာ analog module CM ဆိုတာ communication module ပေါ့နော် ASI interface ဆိုတာဒီရှိတယ်ဒါဥပမာပေါ့နော်ဒါတွေလည်းရှိမယ်logo version တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်နည်းနည်းတော့အကြာအဖြစ်လေ့လာလို့ရတာရှိတယ် logo 1224ဆိုရင်power supply 1224ဖြစ်မယ် input က8 digital 8ခု relay 4ခု10 ampere နဲ့ပေါ့နော်logo 24ဆိုရင်24 volt DC တီးသန့်မယ်digital input ကတော့8ခု4 solid state 4ခုပေါ့24 volt သုံးရမယ် 0.3 ampere ပဲရမယ်နော် logo 24 RC ဆိုတာကြတော့24 volt AC 24 volt DC နောက်ပြီးကြတော့8 digital input ကပေါ့နော် output က relay 4ခုနဲ့ဒါ10 ampere အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒါဆို230 volt logo 230 RC ဆိုရင်နောက် AC type ဖြစ်သွားမယ်နောက် input output အတူတူပဲဒါသူခွဲကြတဲ့ဟာပေါ့နော်expression module မှာဆိုရင်ကျတော့ logo DMH ဆိုတော့1224ဆိုရင် power supply 24 volt 12 volt ပေါ့နော် input 4ခုနဲ့ output 4ခုနဲ့လာတာရှိတယ် DM 824ဆိုရင် input 4ခု output 4ခုသူကအဲ့လိုမျိုးဒါတွေက input output အတွက်ကျွန်တော် analog သုံးမှာဆို AM2 ပေါ့နော် analog နှစ်ခုနဲ့လာ0 tempo or 0 to 20 million 420လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော် PSC မှာနော်0 tempo နဲ့0 to 20 million အပြည့်သုံးလို့ရတဲ့ဟာရှိတယ် AM2 ဆို PD100 ပေါ့နော်ဒီ PD100 ဆိုတာကြတော့ကျွန်တော် PD100 sensor လေး temperature sensor နော်-50 degree ကနေ +200 degree ထိရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါဆိုရင် PSC ကိုဒါလက်တွေ့မြင်မှုလေးသွားမယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လည်း AC ရော DC ရောတစ်စုံလုံးတွေ့ဘူးမယ်ပေါ့နော်တွေ့ဘူးသွားမယ်ကျွန်တော်နောက်သင်ခန်းစာတွေမှာဆိုရင်ဒါကို program ဘယ်လိုထည့်တယ်ဘယ်လိုရေးတယ်အောက်ကျိုးဘယ်လို join လဲဆိုတော့တစ်ဆင့်ချင်းကျွန်တော်ဒီချက်လေးရှင်းပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြဆက်ပြီးတော့ဒါလေးကိုလေ့လာကြည့်ပါဦး။ဒီသင်ခန်းစာက logo ကိုစတင်မိတ်ဆက်လိုက်တယ်။ကျွန်တော်တီးပြီးသားလူတွေအတွက်ကတော့နောက်အခန်းလေးကြမှာကြည့်ပေါ့နော်။ဒီတိုင်းကြည့်ခြင်းနဲ့ကြည့်ပေါ့။မတီးသေးတဲ့လူတွေအတွက်
ကျွန်တော်တို့ဒါလုံးဝမတည်သေးတဲ့လူတွေအတွက်ပဲစစဉ်းစားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်လုံးဝအခြေခံကြကြလေးကိုစပြောတာဖြစ်တယ်တစင်းချင်းလေးလာတော့လို့ရှိရင်ညံပါတယ်ခရီးရောက်သွားမှာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်